Sawadee Krap! First day in the Philippines. Mukbang low budget. Mahaw noy, lakap noy. Lakap na yung lakmat mo. Pakbit. Ay, naku. Game. Okay na? Sawadee Krap! First day in the Philippines. Mukbang low budget. Mahaw noy. Lapnoy, lapnay. Pakbit ang gulay. Lapnoy. Dikap. Sapnap. Lakapnap. Saapat. Titsapa. Hindi ko na alam ang sasabihin ko, Brad. Wait. Ulit. Sabi ko kasi sa'yo, yung mga pangalan ng mga gulay, anuhin mo lang. Hindi ko naman alam eh. Alokbati, o bati tayo. Kamatis, kamati. Mga ganyan ba? O, aluyot. Mga ganyan, aluyot. Hindi pala biro Tapos mais, isma. O mga ganun. Okra ka, or mga ganun ba? Okay. Sawadee Krap! First day in the Philippines. Low budget mukbang. Sumahanoy. Pakbit. Misma. Oka. Loyot. Loyot. Sabi ko sa'yo, balik ka rin mo lang. Okay na yung umpisa, dito na tayo. Alakap na, ano ginalaw mo? Oh, huwag mong galawin. Okay, naka-play ba yan? Okay. Hapnay, lapnay, abati, hindi ko alam to. Etos. Okay, Noy. Kain tayo, Noy. Hapnay, lapnay, awesome, awjang, ang hirap kumita ng pera. Hindi pwede kainin to. Katyan. Nyam nyay. Nga.